fa pele o ai ono fa na o fa fe au tangata na o ina ile lau mua e malua o te fa amuia le pai o ainga tu te tele mai tu taulangi o te fa amuia ia tu tu fa na o amuia o tou tou soi fu mai nei tina tu amane ia tele le life o lo tu tina na o lai ele umalo fa alo tele le tina lea. I respect her when I first met her. Ona o le malo si tele o lona ola fatua tua i le tua. Tau le maua le mele nai aso nei. Ai mei se ale o alo mwhanau na soifua mai a te ia. Mana tausia. O le sile mea le umailo respect tina o lo tu tina. O te le masani il fai au mika petaia. Au te whaftaia i te mia na mātou lo lotu ai mālofa. Te mina na ulo ai le mālolo si tele o whatu tua o le tinan nei. Peo sana me fia le aluatu li farsaa i tapo inga i asata i tas. Tinana fai le dialysis. E le misi le lotu i la saa. No vai foi le i lan whanau. Mai na soifua mai i loutou tinale. Me leo te whaatuai o te whaaloalo tele i loutou tina. Ke respecting along a life na o lai. Mai o te whaamuia tuai le pai o ainga o te whaamuia foi le pai o alom whanau. Na soifua mai le tinale. O tau fio le. O le mea mua le fua e se tinale le. O whanau. E ui ana ese le mele o el tato life ne aso e le a whaina. A o le nei le fatua inga, I think number 1, e fua ai le successful o le mea o le mother. O lana whanau. O te mawhau whawai ama fai se tina na tausia se whanau ai pai le degree or for mai. She must have been a special lady. Because ele lau moa merna. Ama fai se tina na tausia ma o ina san whanau. Ia iu Colissima University ma 5 degrees. She must have been a very special lady. Wa ele lau moa merna. Ama fai se tina na soifua mai ai ni whanau. E fai whiau e kalesia sese. She was a special woman. E le lau maua mena. E le lau maua tina le whapea. Amui au tau whanau. Le winga nā lau tala. Amui au tau. Oe na soifua mai. You had a very special mother. She knew how to raise children. Le me thea lai tele o tina. Le loa raise ta meti. Na antala umai ta meti la langi le loa raise. She knew how to inspire her children to be at their best. Le to tele ntina le whapea. Ai mai foi la le teimi no tau soifua mai ai. Teimi on mativa o tutuila. Ele mau mea tutuila yaso nā pe o aso nei. Teimi o le tau whaso soa o le te mao ainga e tutuila. Teimi whaingatā e tutuila. Ai hui ia whaingatā. Na soifua mai ai o tau. No tau wola ai. A mui o tau. A special tele lo tau tina. E le lei tele lo tau tina. O le matango fia non soifuanga. E te tau no tau loto tele ai. E tau no tau mita le lei ai. Ma whaftai i le atua. Na o tau soifua mai se tina whapea.
Mautou loto te tele ai, whaftai le tua, she was a gift. A divine gift. O whainga tāle o langa i nei aso. Ma nei el te mao ainga mal tele o tupe i Amerika. Au o whainga tāle life. O fele voi le life. Life is complicated. Leko easy le life. Whainga tāle tau singa o whanau. Whainga tāle au oina o whanau. Whainga tāle whamau poponga o se ainga. O le ilonga se mea whainga tāle. Wati li aina whaingatā le tausinga o whanau. Ma le a oina o whanau. Whaingatā e le tausinga o ainga. O le ilonga se mea whaingatā i nei aso. Ai ma whai ana tūlai mai aini tina le lei. Tina whatua tua i le atua. Tina e fua mai e le manuia o ainga. E mese le manuia o whanau. Tina e ma whai ana ofo ina atu le ola ma le malosi. E le ngā luenga pa ia le atua. Au mai tinana, sei fola sia mai o latou life. Sei celebrate o latou wola. Tatou vava ai iai le manei o latou wola. Ina ia inspire ai foi tatou ia. Ai me se atina. Ne ia maua mai ai le manuia o whanau ma ainga. To e whamanatu iai tatou. Le whamanatu mai le life o lofa. O le atua na whātua e alofa. O le atua na soifu ai lo tō tina. O le atua na manui ai alofa. O manui ai ma o tōre whanau. Ma le pa ia ainga tulou. Tina le lei. Tina ola wha maoni. Tina e le pa iea e ola songsonga. Ola i le anganga ma le whātutua. Tina e le ola talapelo. Tina le leina. Tina loto maulalo mal songsonga i le atua malana e kalesia. Fola sio lato wola sio tato va ai ai. Inspire naita ua. So that we can find our best. Tina le leifa pena. Manui ai Samoa e Amerika. Manui ai lana e kalesia. Alofa le atua. Ia manuia le whamoe o ainga. Ia moli atu na tino maliu Samoa. O ma le fiafia. Malanga ma le manuia. Manuia to sauninga o lofa i Samoa. Malanga ma le lotele. Fiafia ma oli. Wa iloa nei lo tō tina. Pea opu masani ai. Le angale fifine le leitele. Loto te tele mwha malolosi. O le atua ana fo ina mai. O le atua fo ua avesea. Ia wha manuina la ia. Ma ia wha manuia ina suafa pa ia o le atua. Tele upol tuspa ia mwhaina whaile maliule. O mai ele upol apostolo. Tau le leia ma le soifua o lofa. O taul tau o le lei. Wai ui a taul tau sinionga. O tau fil whātua. O le nei. O te huina moa au le pale o le amiotonu. E foina mai a tau i le lavaso. E le ali le whamasino amiotonu. E le ngata i a tau. Au i la tau malava. O e thia i le atua. Malana amiotonu. Mataio. Pa ia o alom whanau, pa ia o loto tele. Pa maros. Malanga malfia ataya. Malanga malot tele. O mapu. Le soifua o alofa. Leana fai mai e Yesu. O le wha manianga Yesu. Au auna le lei mal wha maoni. E te le laina i fafo. Sau te tono fale. O to finga e le o fafo. O fale. Sau la ia. O lo fale mai le fia o lo wali. God bless you all.